wala mo na. Okay. Game. 1, 2, 3, go. R. W. War. Isa pa. Dapat explain yung mechanics sa ano para Hindi, alam na nila yan. Game. Okay, 1, 2, 3, go. Wait lang. 1, 2, 3, go. K. Ak. Ano yun? ACK. Oo nga, reaction. Acknowledge. Ak. Hindi pa yun. Ano na naman? Ulit. Diretso na. Ay, ikaw na itong ano. Si Gabi. Alam, di ko kumala. Kaya mo yan. Ay, game. Oo. Nagpapalitan kaya si Janine? Oo, game. Okay, 1, 3, go. C. D. Said. Di ba? C pa rin. C. D. Said. Hindi pwede name. Di ka ba? Oo, D. Dapat word. Ulit. Ulit na. 1, 2, 3, go. W. R. War. O, pantay. 1, 1, 2, 3, go. P. G. Pig. Next. Si Alvini. Go Alvini. Dalawin mo yan. Sino yung letter pala? Ako. Dito. Kasi mirror. Tama, di ba? Mirror eh. Game. 1, 2, 3, go. D. L. Doll. Next. Pangalan na kasi. Ako. Pangalan mo yan. Ako. Tayo mo ng tatak grab sa'yo. Okay, Okay, game. Okay. Game. Sige, bilang pa. 1, 2, 3, go. A. Ano ba yun sa'yo? P. Hindi. Up nga. Oh, up. Ano ka? Double P. Anong word yun? Double P. Up. Nadaya, boy. Okay, mas Eden. Go. Okay, game. 1, 2, 3. D. Wait. D. D. Okay, game. Bawal magturo. Okay. 1, 2, 3, go. D. Dat. Oh! Okay, sabay lang. Isa pa. Okay. 1, 2, 3. P. Ano? B yung kanya. Ano B? Baboy? Sabi niya, ano? P. Ang sa'yo, P? BD. Poy. Popoy. Ang hirap. Iniisip lang ako eh. Wala na. Wala. Ulit. Ulit. Okay. 1, 2, 3. A. Art. Balik. Confident pa sa sinabi. Kahit AR, almusar. Altar. Talo ko. Bye-bye. Yes, ganyan. Kailan pa? Tapos ka na ba? Ay, hindi pa pala. Ikaw na pala. Wala pa ako. Wait lang. Ako first letter, ano? Sige, tayo yung mic bench. Ayan, sige. Game. Sino ang bilang? 1, 2, 3, go. P. D. Deep. Ano mo ganun? Deep? Oh, tama. Next. Okay lang ba kahit anong word? Or dapat Oo, yun? kahit ano. Okay. Gets. Ikaw muna, di ba? 1, 2, 3, go. R. Ray. Tama si Ray. Kenneth. Talo ko to. R-A-Y. Uy, talo. Arlene. Ano nung sabi? Ray. R Ray. tsaka Y. Kala ko, rain. Plot twist na to. Cut. I'll go. 1, 2, 3, go. T. B. Bit. Oh, tama. Kita na. Galingan mo, Alvin. Talunin mo yung mga yan. Ako next si Adele. Ano ba po, kids? Parang libo. 1, 2, 3, go. S. Sir. Bye-bye. Oo nga. Okay. Okay, 1. Wait lang ha. 1, 2, 3, go. K. T. Tick. Ako nga. Sabay dapat ha. Sabay nga. Sige, bilang ka pa, kids. 1, 2, 3, go. R.
Nor. Tama. Ano ba? Neither. Nor. Neither. Nora. Tama ako. Nor. Ano ba? Dito magkakaalaman. Let's go. Game. Ako yung first letter. Oh, first go. Okay. 1, 2, 3. K. Ano? KF. Okay. Meron ako naiisip. Oh, pass naman ah. Pass. Ang hirap eh. Kaya naman yung Pass. King na ganyan. Sabay dapat ha. 1, 2, 3, go. N. pen. Oh, next question. Oh my God, Tama na, hindi ako nananalo.